Hello mga mare. It's summertime at mga mare. Mainit ag madanggaw ang gid aro tiyempo makaron. Ag ikaw bagahay nagausoy it malimpyo, presko, matawhay, magamig nga tubig nga maswimingan mga mare. Ay, ano pa rin yung nahugat mga mare? Musyonin kamo sa Mampahon Falls. Tigpalas, Malinao, Aklan. Ag bago ko nga ni kamo turan kung paalin igto mag-agto mga mare. Hay musyon anay mahapit anay kitat aton nga bagon atong pamahawon igto pag-abot mga mare basi gutumon kita. Ag haron nga ni akong mga mare gid amaho aron sandaho busy gid it pinaligya. At since naisipan ko malangani makaron da mare nga mama-share ako sa Mampahon Falls. Wa gid ako kadagat mga selfie stick na akon mare. Mao nga ni ro akon nga motor hay inaywan ko agto anay gintambay ko sa tindahan mga mare ag nag-arkila at ako pa agto Mampahon Falls agud maka video gid ako mare sa dagan agud masayran gid ninyo kung paalan gid makaabot. Bali nag-umpisa gid gali kita iya mare sa poblasyon Malinao, Aklan. Ag igto gid kita kainan nagsakay sa may 28 Malinao Public Market. Ag masunod naton nga baryo nga pag-agyan hayro Barangay Malandayon, Malinao, Aklan. Saylo kita mga mare. Ag shout out lang gali sa akong mga igbatarya sa Malandayon nag akong mga mare. Hello mga mare. Paagyan ay kami mare ha. Pagharang ani haagyan naton tubagayt akong maninay kin. Hidlaw man ki ako sa akong maninay nga ra in heaven yut ag. Agraya gali sa left side naton mare hay pavement lat Barangay Malandayon kabaho gid. Ag shout out gali kay Tuto Junior imo gid agali katon do nag-drive kara mare from Malinao to Tigpalas. Thank you gid pare. Ag haron nya ni nakita naton do another marking pasuhod yun kita sa Barangay Dangkalan, Malinao, Aklan mga mare. Ag kung kamo nga ni gali gapangutana kung pila ro pamasahe from Malinao or poblasyon to Tigpalas mga mare. Kung daywa kuno kamo karon gasakay hay 40 pesos each. Pero kung ikaw ay nagamadali gid ag gusto mo nga sulo nga magpahatod ay syempre automatic ut aron mare bayran nimo ron do 80 pesos. Ag hindi man malugi man manaro gahatod kimo. Ag sa mga naila man gali magpama-share iya mare, magtakas iya sa Tigpalas. Ag kung baguhan ikaw hayro ako nya ta siguro nga mataok kimo nga tip mga mare hay. Hindi ka nay siguro magdaga it sa sakyan kung buko nimo it so hitoro lugar. Mas manami nga single nga motor do imo nga daghun anay. Kasi ro lugar abi nga ra mga mare medyo patakas imawra. Pero di mahawag mga mare dahil simentado mat-ada ro dagan yut ahas gid makaabot ka rito sa andang nga plaza. Ag nakibot man nga ni kita ron mare ay last year nga pagbisita naton hay may mga portion pat aron nga bukon pat amount simentado ag syempre makaronay na happy gid ang ni kita ron kanami gid pag dumagat barangay nga ray makaronay kompleto ut amare ro dagan nga simentado. Ag dahil karonay palakpak man anay kita ron mga mare. Di ungit kita malisdan. Kaya kung medyo sanay ka mat-imo sa pag-drive it patakason ag paubuson mga mare hay go ta. Try ut anin yung mama-share mga mare. Ay anay ka shout out anay gali sa akong mare Sali na akong iya sa Barangay Tigpalas. Imo gid na ako nga ginabog at info kun gaagto ako riya ay natukutan na ko ron kung manami ro chimpo ag manami ro tubi. Thank you gid mare ha. Isa nga man dun imo nga content creator mare agranda gid karong bagay hay karon gid bago ka sumugod nga ron it Mampahon. Ag syempre hay sa nawili man ako at irestorya kinyo mare. Welcome to Barangay Tigpalas shoot mga mare. Ron kanami ton the view habang nagabyahe ikaw mare ay mapalingat-lingat ka man sa imong mga kilid doon ay syempre may mga bukid-bukid nga portion anang manami gid aro view no ka pang rito hay ma-relax kangon mare ay haron abo ra imong makita nga sadyaan gid ag sana all gid ang ani no may ginabunag paalin na kita ka mga mare. Ag akon gid ang aning isip paghalin ako na urasan ko gid makunda umpisa it Malinaw hasta gid ako makaabot ito it Tigpalas mga mare. Ay paalin ta kani ako makauras mare ay na-excite yut akon nga ra ay nalipat yut akon hay kapinakita ko aro mga view nga ra nga manami mga mare suri gid pero kung akon ang tansyahon mga mare medyo 15 minutes gat siguro mga mare nakaabot yut kami rito kada sigat agwat ang ani nako ni panuhin nakaabot yut kami it plaza it Barangay Tigpalas mga mare. Agagyan yut ang ani naton dubagay ni Kap shout out gali kay Kap Carlo Ikamina. Hello Kap. Isa ka man dun sa aton nga amigo nga mabuot mahugod ag tatay gid it Barangay Tigpalas Malinao mga mare. Ag from plaza nga ani nanda mga mare hay siguro kung akong tansyahon ay mga 50 meters at from plaza hay haraw tarayon konting bakta shot aron masudjat ikaw mare Mampahon Falls ut arayon dun mare iyagon kita. Kaya perfect man dayang falls nga ra sa mga wa gid naila ga baktas it abo para makakita ang it falls mga mare. Agaro nya ni nagpanaog gunda akong gumankon gindaga ko gali mare ang gumankon yaron ay ginpabitbit gid kaana nga tatay agud may kaibahan gid kun akong ko kaistorya man pag-abot rito mga mare. Ag duin tanganay ginbilin ko tagagi kana ron ay syempre ambon na akong tuhay mag-abot ma ako nato rito ay kanam inamit aron subay hindi ka ma akong magpaligos ha dato tagagi namon mare ay basi sumugbot ta imaw ay haman man na tita ay kanami man narutubi basta ma akong hay mabalik galing ma akong kita riya to makaron ma akong hay mama-share ang anay kita ay aga gi man na tita ha balik kita abaw hay wa ta kasabat ro tita ron ay naglitik tarong uwo. Agiya nga ni kita nag-agi sa pihak nga side mga mare para maagyan naton daan ng irrigation. At pag-abot yan naton mare, buabot aritong kapagaligos mare. Abot ang naga-banding-banding. Ag unang cottage nga agyan naton mga mare may isang ka grupo. Ag aton yan irang Ginoo istorya sanda mga mare. Ag sanda ra nga ni mare hay halin kita kuno sa New Washington ag first time ginandariya sa Mampahon Falls. Ay shout out gid kinyo mga lodi. Ag enjoy gid. Ag aton yan nga agyan mga mare may nagagaba. Aron ta si mare hay sadyaan gid ra nang pwesto iti gabahan ho. Ay syempre libret aro tubig. Sadyaan gid ang magbanlaw diretso tagagi no mare no kanami ta. Ay mission nga mo mare itor kun
kamo sa ginapabugay man ra nga tourist spot it akong hometown Malinao, Aklan mga marero, Mampahon Falls. Welcome mga mare. Aga pasangdo kapag ingani mare sa lugar nga rahay. Marelax ka gid ingag nakaka-happy gid dahil kasugod kapag ang mare ro imo agi nga mabatian hay ro lagaslas it tubig nga halin sa busay, ruhuni it mga pispis, malimpyo nga lugar. Ag kikita mo ro matinaw nga tubig mga mare. Agro tubig ngani nga mare, fresh gid ron halin gid dito sa bukid. Suno ngani sa mga lokal iya hay. Ginaimnan aron nandaan ay kuno kato mga mare, kung mga halin gid igto nga ron ikaw sa bukid. Magpama-share kay may mga tuburan nga tubig igto ron sanda nagasagro yung to source it anda nga ginainom nga tubig anay mga mare. At pag-abot ngani naton sa pangaywang cottage mga mare, kibot man kita ron igto tagalirato mga followers so nga mare-mare. Hello mga mare. Aton gid mga igbata from Dangkalan sanda ron mga mare. Ag permi gid ako no sanda nagapamantaw katon mga mare. Salamat kita sa inyong suporta ha. Love gid. Thank you mga mare. Bali ro cottages gali kara iya mare. Hay may mga libre karon at may una matanga, may private matang cottages. Tatlo malang ro cottages nga libre iya mga mare. Pero ayaw mahawag dahil abo man nga mga mahandong apart nga pwede kat ing makalatag ron it imo matang hapin ag igto para yun pumesto mga mare. Mampahon Falls nga mare hay may all year round clear and cool water. It is about 20 kilometers southwest of the capital town Kalibo, Aklan. Falls nga mare hay major source man dait Malinao River. Ag may daywar ay mga kabasin nga Rosambilog hay 8 feet ro dagom, ag Rosambilog hay 6 feet ro dagom. Ag reminders gali sa akon yung mga mare-mare. Kung kamo hay ga pamasyarya ag maligos, ag kundi man lang kamo katuon maggangoy, hay ayawon kamo consider nga gumpat-gumpat di kato sa may basin nga to nga madago mga mare. Kasi may mga portion mataas sa unahan karon it falls nga pres karaya ho. Manabaw at imaw nga pwede man gihapon babaran it mga or sumaka kamo ito sa ibabaw dahil maigturon nga tubig mataa nga matuhod yata imaw ron it dago mga mare. Kaya safe ron para sa aton nga mga inunga ag gabi-gabi yun kid sa mga hindi kantigo maggangoy mga mare. O siya sige mga mare ha, tan-awang anay ninyo video para mas ma-enjoy pagid ninyo. Ag after nga ni na akon it video mga mare, pagpahuway na ako may mamahawon makon akoy. Abaw rong guman ko nagakilinaon amari, gali gintawan ta imaw itaton yung mga mare-mare manatong igbata hoy mga pamahaw. Salamat kitang abukin yung mga mare ha. Ay abaw pag uli nga ni naton mga mare, may mga pinutos pata kita nga buko salad mare ag lumpiang gulay. Abaw ka na miton. Thank you mga mare. Abo gitang kapalangga katon mga mare, ag di kita magutman kara pag uli naton Kalibo. Ag habang kita nga ay nagaamat-amat yut baktas mare hay nakita man naton nga abo tag nga gapasugod nga mga bag-o man nga grupo mga mare agas tagid aron hinduna nga hapon siguro abo pagid ariyang mamasyar. Agwa katangani kita ron kaabot dikato sa atong parkingan mare hambay tagi sang guman ko nay tita mabalik gid ama na kita hinaga ha. Hay waon man ang kasabaton ng mga mare. Ay nagaong nga kita kay mare karang tapos salat ama kon mare ra imong linabahan nga ron ay mayad ay kun iya tama ko ng linabahan kadasig siguro makon ako matapos. Ag syempre umagi man nga ran kita sa aton nga mga bag-ong bisita, mga bag-o natong nakilala nga followers. Salamat gid akin yung mga ludi ha. Ag pagsangdo ko ngani kanda mga mare. Ay man hay vlogger ka. Ban ako nay vlog man lang mako tigsang kere. Ay pwede man nakapa-picture ay hukot agagi makon doon. Update kita karon basta pag abot sa picture nga. Ag pangayo ta ngani sanda kakot sticker mare. Ay wa pag ako nakot sticker mapaubra lang ani makon nakot sticker ag kagaw na nako kanda nga mauna ni makon nako sa dagan hay mauli nakot Kalibo ag kamo man hay magdahan man dun kung kamo hay pauli man sa inyo. Salamat kita makon kinyo na syempre bisan kagayo gid asandara maray nag-effort gid para bisita gid aton nga Mampahon Falls. Ag sa tanan man nga nagabisita hay aton gid nga ka-adjun permit aton nga mga basura mga mare aton gid nga himuson permit. Ag sa aton yun nga pagwa mga mare hay abutan aton si Tuto Sherwin nga nagapa-register imawra sa mga bagong abot nga grupo mga mare. Bali adlaw-adlaw abiron mare may naka-assign nga tanod nga ga-register iya sa mga nagaabot nga bisita for monitoring nanda. Ag sa makar nga adlaw ay si Tuto Sherwin nga niraaton nga haabutan. Ag nagbabayon ako kana ron ay agambay nanay kadali kagating manay sige ang mako sa masunod lang galing mako na kumaligos. Ay daghon ko mako na yarang mga unga ag mga guman ko. Namasyar ang abi ako mare nagpaliwaliwang akot mga 1 hour ito ag ma-relax man nanay kita mare bago kita makaabot it Kalibo. Agaron yun maagi man kita sa plaza it Tigpalas. Ag sa aton yan nga pagbyahe hay hasubang naton hato sika pasubang naton nagpundok kita karot madali ag nagbabay ang ron ag nagaong kita nga mauna na mako nakukap mabalik lang galing mako nakot uman sikap Carlo ron mga mare bata pat aron ag maabi-abihon gid aron ag mabuot nga pagkakapitan it barangay Tigpalas. Thank you gid ka pagbabalik galing ako sa masunod kap mahapit ag motion kamo mga mare mabalik kita sa poblasyon Malinao Aklan ay igto naka-parking ro akon nga motor sa tindahan sa Printi it Baraka it akon nga manghod ito sa may public market. Ag kabay nga nag-enjoy gid ka mo mare ag may natun-an gid kamo sa akon nga nga video. Thank you all for watching mga mare. Salamat kita sa inyo nga always nga suporta ha. Thank you. Bye-bye. Bye mga mare.